Ndibulise kakhulu kutata umfundisi ngenkulu intlonipho nangokuzithoba. Ndibulise koomama bakhona ngaphakathi, ndibulise ootata, ndibulise ulutsha lonke, ndibulise abantwana abancinci ngelihle igama likaYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Haleluya. Igama lam ke ndingubawethu. Ndingwakahlekani ke ifani. Okubalulekileyo ke ekuseni nakweyam impilo, ndisindisiwe, izono zam zixolelwe. Ndimthanda kakhulu uYesu ngoba uyayimangalisa impilo yam. Haleluya. Nasekuseni nje usesisithandwa somphefumlo wam. Haleluya. Useyinkosi nomfeli nomvukeli wempilo yam. Ndithi akekho uThixo onjengaye, akekho uThixo ongalinganiswa naye. Andiyazi ke uba ndingasuka this time around kule ndawo ndikuyo ndingayaphi, ngoba ungumhlobo wam, ungumzali kum, uyinto yonke le nto ndiyidingayo. Ndingaba ndifuna ntoni na xa ndingasuka kuthando lukaThixo? Haleluya. Ndizoqhayisa ke bazalwane ngaloo Thixo njalo. Kumnandi ukuba lapha. Haleluya. Ndiyonwaba ngoba ndiyacinga uba ukubana ngaba bendingekho kule ndawo namhlanje, eyi Nkosi, bendingaboni nam, bendingenza uba bendisenza okungazi. Haleluya. Ngoba bendikwilizwe libi, ilizwe lokuzibhubhisa. Haleluya. Bendike ndathi apha izolo, ndathi ke ndithicele esifubeni, bayandazi ke apha, andiphathwa, ndifisela de kanti ngaphathwa. Eyi, kodwa uThixo wandikhulula, ngoba uThixo uyamkhulula umntu. Ngoba bendisithi mnaye ubomi ndize ndonwabe, ndibone ubomi bubomi, ndibe kanti andikho sesingqitho, ndenziwa yimeko. Haleluya. Ndifuna uereyisa le nto kanti ayicingi, ukhona khona. Haleluya. Ndiyambulela kakhulu utata ngale mvuselelo. Haleluya. Uvuseleleke izinto, wavukelelisa nesazela kum ukubana ngaba ndingumntu, bendingumntu ndidawucinga ngobomi bam, ndibone uba abuna-direction. Although i-direction ikhona, while there is a life, there is a hope, but ngoku ibicimile empilweni yam, besendikuncamile nabakuthethwa endlini kuthiwa hayi, akeza ke, bendisendisaziwa kuthiwa hayi, besimlindele kakade. Haleluya. Bekuthethwa ke ngempilo ye-obituary ndiphila. Haleluya. I'm rise again, I'm born again. Haleluya. Amen. Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nam ndiyazibulisela kweli langa langecawa. Jesus. Ndibulela amandla kaThixo Amen. uba endivusile nam ndangomnye phakathi kwabantwana bakaKristu. Amen. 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 Mna ke ndinguphakama ekhaya kulapha kulo mzi lapha ngaphambili. Jesus. Ndingumntu nje okuthandayo uba phakathi kwamakholwa. Amen. Amen. Akho nto ndiza nayo. Jesus. Ndiza nokokubana ndizobulela imvuselelo. Amen. Ndingumntu ohleli nje, bendikade ndingumntu oyithandayo icawa kakhulu, futhi ndiyaphila ecaweni and andikhethi neyiphi icawa, yonke icawa iyafana nenye kum. Amen. Bendisoloko ndihleli uba kuthethwa ngecawa ndiqonda andiyi apho. Amen. Kodwa kuthe kobakho le mvuselelo, iba ngathi ilanga lisatshoni, ndizoze emvuselelweni. Amen. Ndibulala uThixo ke ngokokuba ethathe utata wazoba lapha kwa-7. Jesus. Zininzi izinto, Jesus. singaxakwanga kubakho kube sithi siza kuya kwezo ndawo, kodwa Jesus. sixelele into yokubana sizoza apha emvuselelweni.